Huria ni debata na hinolongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Tapasada roha do pikirata dinalaho taruli hita siyan hata ni Tuhan martangya kita. Debata Jehovah, debata aman nami, debata parlong roha na sumurung. Di bagasa tiki Tuhan dinalaho taruli hami siyan hatam. Tongos matodim parbadia na madongani hami, na manuturi hami, jalan na mengajari hami, asa tung mga tusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuho. Amin. Huria ni Tuhan hata ni debata na mamakulingi hita laho patugun haporsyota. Dianit may san surat ni Apostol Paulus manopot huria Korin na parjolo. Mamuk kami siya naya siya bidu 12. Mamuk kami siya naya 12 rode 20. Sada Korin bidu 12 ayat 12 rode 20. Asa tajahama odohatan itu hatta. Upamana hibuldo dagingi. Alai torop do anggoruasna. Jala ruas na toropi majadi daging nasa sadai songon ido Kristus. Ay toddi nasa sadaido di padidihon tu hita salhutna. Gabi sada daging nang Yahudi nang Yunani nang hatoban ng anak mata. Jala tu salut tita di painupon toddi nasa sadai. Ay daging ipe dang nasa darwasna tung torok do tung suranin napat dibahen naso tangan au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani jala au suranin na pinggoli ala so mata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani au mata sadot daging di dia maparbinigian. Au pinggol sadot daging di dia ma parnyanggoan. Alai diatur ho debatado inganan ni ganup ruas ni daging marguru tulomo ni rohana. Alai au sura saruasi sude behama daging alai nang petorop akaruasi sadado daging ido yang gusahana. Dihita saluhuna akadongan na hinaulonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Di bagasan sesonaryo memang tung masay bakol situtudo patupan hasa daon di tonga-tonga niya kaparpunguan. Baka di tonga-tonga ni parumatanggao pe do tak alami kesulitan patupan hasadaw. Pamikirio di amata asing do tu pamikirio ni inatta. Pamikirio di amata asing do tu pamikirio di ayanakon. Jala pamikirio ni akayanakon. Asing do tu pamikirio ni inongna. Alai mono saluhutna aka pamikirio na marasing-asingon mangait tu diri na sa diri dang bakalan ima dapot hasadaw. Dang bakalan dapot hadamyo jaladang adong haulion. Alai akan na marasing-asing pamikirionon ikonima sadado tujuanna. Tujuanna amata mamikir na duminggan tu keluargana. Inata mamikir na duminggan tu keluargana. Yan ako mamikir ni mana duminggan tu keluargana. Mono tujuanna sudinang mangarahon ni matunadinggan. Parasingan pamikirionon gabi boydo sada.
Dihita kadamang do dainang nelonga di baga satu hata Yesus Kristus. Diturpu jamita nasa hatu hita dia pala partikianon. Takas do diboto apostol Paulus na masa di tonga-tonga ni Huria Korin. Na tubuh do di Huria par bola-bolaton. Jala si bosirna mabatubu aka par bola-bolaton. Di siala di huta Korin manang di tonga-tonga ni Huria Korin. Marasing-asing do aka jol mana porsia. Siya naka sukuna. Adong do na porsia di tonga-tonga Huria Korin siya horong hala Junani. Adong do siya horong ni hala Yahudi. Adong do siya horong ni Hatoban. Adong musedo siya horong ni anak mata. Jala huta Korin sada huta na tumasay majusi tutu. Pusat perekonomian, pusat pelabuhan. Maka ala na tumasay majusi tutu do Huria Korinon. Gudang do marsitari doring na sendiri. Akanamora marasi ikonasi dadoy masitangi honoton. Aka Junani mado ikonasi dadoy ratoho. Aka hala Yahudi besongoni. Bahkan di tonga-tonga ni Huriaipe marasing-asing pamikirion. Adong mado dirina sian horong ni apostol Paulus. Adong do musim mado dirina sian horong ni si Apolos. Adong musim mado dirina sian horong ni si Kepas. Adong musim mado dirina sian horong ni si sian ni Kristus. Adong opat horong di tonga-tonga ni Huriai. Jala nasida selalu mengklaim nasida dumenggan sian horong na asing. Horong ni apostol Paulus didok nasida na dumenggan. Horong ni si Apolos besokoni. Diboto apostol Paulus masaluhu. Bahkan pola dosa sitong na lungun rohani apostol Paulus mamoto na masay. Di situasi natung masay rumit si tutuima. Roma apostol Paulus mamakulingi na sida marhite-hite suratna. Di po dahon apostol Paulus matuna sida. Sada do padidio ni Kristus. Jala sudenang naung dididi di bagasan guarni debata ama anak do to di parbadia. Nasida nung agabe partohap di harajaon di debata. Jala padidio na pinatupan ni Kristus. Manesa saluh na dosa. Dakulang dosa ni hala ima Junani na disesa. Dakulang dosa ni hala ima Yahudi. Dakulang dosa ni anak mata do ima akahatuban. Ala sude do ima dosa di nasida ima disesa. Panesaon ni dosa na pinatupan ni Yesus Kristus. Pataridahon nasalu na do nasida di hawlong Kristus. Nasadado nasida di bagasan panobosyon ni. Panobosyon na pinatupan ni Yesus Kristus. Mabat akan nama rasing i. Gabesada. Panobosyon na pinatupan ni Yesus Kristus. Mabat na maragami. Gabesada. Alenima. Dido apostol Paulus di bagasan ni maturpu jamito. Diayat na pasapulu duahon. Ido iba nama. Hibuldo dagingi. Alay torop do anggo ruasna. Jala ruas na toropi majadihon daging na sadai. Songonido Kristus. Aka dia maruasi. Adong do ruas ni dagingi tangan. Adong do ruas ni dagingi ima pinggo. Adong do ruas ni dagingi parnianggoat. Adong do ruas ni dagingi mata. Molopora ruas ni dagingi tangani madok dang dagingau. Jala molopola ima mata madok ima dang dagingau. Gabesi gado salhuna. Alenang pemarasing-asing akka ruas ni dagingi. Gabe ima sadaging do nasida. Sasitong na amanginang. Na pinasahat ni apostol Pauluson sada poda sada tudos-tudos di patudos apostol Paulus do
parngolun ni huriay songon ima daging ni hajol maon. Adong do ima dagingot tangan, adong do dagingon ima si malolong, ale adong do dagingon ima si pajojak, adong do ima dagingon parnyanggoan, adong do dagingon parbinegiat. Alay ima sada daging do saluhutna. Dang bo ima tanganon pisa sa daging. Molo pisa do tanganon ima sa daging gabi benda mati do tanganon. Molo pisa do ima si malolongon ima sa daging gabi benda mati do tong si malolongon. Alay na sa daging do saluhutna gabi ima adong malapatan ni tangan, adong malapatan di si malolong, adong malapatan di parbinigian, adong malapatan di parnyanggoan. Alay na di pasada sudenang ima di sada daging. Suang songoni do huria di Tuhan. Amanginang na hinolonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Pangajaran ni Apostol Paulus sa sitong na murado at tusan alay maul do ulahonoton. Alay di paingo Apostol Paulus do di tonga-tonga ni huria Korinti. Ikosada do nasida di bagasan Kristus. Ikosada do nasida mangulan akaulan ni debata. Dang boy ima mardala sa sahalak. Dang boy madok aw na Domingas Yakob. Dang boy saling majujud diri na tumikos na asing. Alay ikot ima sada daging di bagasan Kristus do nasida. Asa ulaw diak karuas na marasingope. Sudi ulawon na pasangap debata di bagasan Yesus Kristus. Dihita sa luhut na kadamang do dainang na hinalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ahama nanang dohono ni turpu jami taon. Di tonga-tonga ni parngolotta. Tuhita ganuk marsada-sada. Hobbar to jahan torok do ruasi. Alay sada do dagingi. Na parjolo sa hali amanginang. Marhite-hite turpu jami taon. Nang dipasah do tuhita ganuk marsada-sada. Maragam pe akka ngolutta. Maragam pe akka pamikiryotta. Maragam pe akka sukutta. Maragam pe akka tradisi-tradisita. Alay ikon sada di bagasan Kristus do hita. Dang boy halak Batak madok ikon ni magabe Batak sudi halak Jawa. Manakala Jawa madok ikon ni magabe Jawa sudi nang halak Batak. Asaboy mangulan ima holong ni Kristus. Alay tapalos ma Bataki mangulan habatakon na di bagasan holong ni Kristus. Tapalos mahalak Jaway mangulan ima hajawan na di bagasan ulaw ni Kristus. Ulaw niya ka ruas na maragamon sudi na akka ulaw na pasangap po debata. Ala na ulaw sudi na pasangap po debata berarti ikon olodo hita marsipata luar roka. Asa hibul ulota na manariason akka hatigoran ni debata. Mula sesama halak kariste pehita di bagasan nakaparunon amanginang marsitari doring nabi sega do haporsyota sega do ima akan na ase dan togu haporsyaw dia kana nang porsyaw nang porsyaw niya ni mana mangole Yesus Kristus alay moloropat di tarenol siya turi di do pad di tarenol siya turi songonon romu sa nang imapad di na asing di do songonon gabi marasing sudinang gabi mga imatu diri na sudinang gabi seka do. Tetapi Kristus mau mengajari kita bahwa yang kita capek, bahwa yang harus kita kerjakan, bahwa yang harus kita lakukan, yaitu membina keberagaman ini supaya menjadi dinamika yang sangat indah dipandang. Dan ima hasarupaon dari pinangido ni Kristus. Alena pinangido ni Kristus di tonga-tonga ni parngolota. Ima kesatuan. Kesatuan bukan harus sama. Tapi satu tujuannya, satu mengerjakan keselamatan di dalam Kristus, di dalam segala keberbedaan. Maka hal yang sama juga terjadi di tonga-tonga ni negara ton. Bhinneka Tunggal Ika. Walaupun berbeda-beda, tetapi satu jua.
Maka di bagasan haporsiot tape, di bagasan hatan itu anope, di paingot tu ita ganu marsada-sada, molotumpe marasi kita sian dongata. Sotung tapake parasi ngani, manguhumi dongata, jala mamitori dirita. Baka di tonga-tonga ni parumah tangga pe amanginang. Molotumpe marasi pamikriot tatu inatata. Ala iko pakiot tado na marasingon. Pasikop pon na hurang sikop. Asa dapot hadameon, asa dapot haulion. Di tonga-tongan huria Korin. Ketika mereka selalu menganggap dirinya paling benar, maka kekacauan terjadi. Maka untuk menyelesaikan konflik ini, semua harus berpikir sama. Semua harus punya tujuan yang sama, yaitu menerima satu sama lain demi kemuliaan Kristus, bukan menyalahkan satu sama lain. Namangi akadamang do dainang nelonga di baga satwa ta Yesus Kristus. Marhite-hite hatan ni Tuhanon di paingot tuhita ganuk marsada-sada asa jupang haulion mana asa jupang hasa daun ni roha ikon olodo kita mengalah, bukan saling mengalahkan. Maka nang pe torop pita manginang nampe marasing-asing talentata, nampe marasing-asing akka siadongata, nampe marasing-asing akka latar belakang ta, alai ikonima olodo hitam marsipata luar roha, asa molodunga olo hitam marsipata luar roha amanginang, asa disima diigil Kristus tuhita para raton hata nitukan na lebih dumenggan. Bohado para raton hata ni Tuhan na lebih dumenggan. Sesama orang-orang percaya, jangan saling mempermalukan dan saling menyalahkan. Tapi harus saling menerima, harus saling melengkapi. Maka Bapak Ibu yang terkasih di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, firman ini mau mengajarkan kepada kita supaya semuanya memiliki manfaat yang sama. Manfaat untuk kemuliaan Kristus. Manfaat naik pasangan debata. Manfaat naik marsiadu. Marsibay na dingkat. Marsiadu mabana dumenggan ima tuak kadungan na. Marsiadu mabana dinggan tuak kahumalyang. Mulu marsiadu hitamanginang mabana dinggan tuak kahumalyang ta. Disidu dapot akka holong ni roha. Disidu dapot akalas ni roha. So masada carita amanginang adong masada ama nunga mabalu ibana. Adong ima opat anak konna. Jelo pa sa anak konnon termasuk cukup di perekonomian. Adong karejo di BUMN. Adong karejo di perusahaan besar. Adong ima gawe pegawai negeri. Adong gawe tentara. Di sadetiki dung tading ima amat tahun di huta sahalakna. Marsi paso bodo anak kono. Alai pas madapot ima tau baru. Roma anak konon sudinang doa kaparumen na do pahopuna. Marpangi dua ma amat ton. Di do amat tomma nang maniak kamuna. Marsi haulonga di bagasa Tuhan. Dang aduk kupangi do manang na hatu hamuna do kan amat tamma. Pede cerita borak ma musena kala akana konon tu aka tano parserahan. Dirajum-rajumi na sidama di tonga-tonga ni parngolon na. Ngadinggat tutu ngolukku dang ale ni gugok kuning na. Sepakat mahala kinaopat. Marsi telepona manasida. Buhado benot ta asay ma sonang roha di bapat ton. Roma syak kangan
Parjolo sahali sa dituntu imana ma siang gian na mangurupi. Soalnya tong saling menuntut nasida lang dapot tong. Tahun berikutnya musenang romo senang nasida. Tong ipangido di among na. Roma ima musenang siak kangonon. Molo ne laon. Hutuntut akka anggikku mangurupi amokku. So nari ang nama mangurupi amokku ni mana. Di rupi mana mamong na nasa natulakna. Si nomor 2 pesongoni, si nomor 3 pesongoni, si nomor 4 pesongoni. Marsiadu manasida mabena duminggan tu among na. Amang inang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Caritai sa sitong na gabi sada singok-singok di bagasan parngolota. Kalau kita saling menuntut satu sama lain, maka tidak akan ada kedamaian. Kalau kita menuntut orang lain, maka tidak akan dapat kerukunan dan dapat hasadao. Alai di bagasa caritai gabe dituntut anak syakangau ini perjolo diri nama bena dumingkan. Maka firman ini juga mau mengarahkan kepada kita semuanya. Alana sedado dagingi gudang ruasna. Maka kita harus saling menuntut diri kita. Di bagasan Yesus Kristus, di bagasan holong ni Kristus. Mangulau na denggan tuaka dongata. Ketika kita saling menuntut diri kita. Memberikan yang terbaik. Mempermuliakan Tuhan, mengerjakan yang bermanfaat untuk orang lain. Dan yang lain juga sedemikian. Maka akan dapat keindahan. Jala dipangido di batatu hita. Tuntuk madiriton. Mangulau na dinggan. Asa sangap di bata. Asa sangap Kristus. Asa unang tubuh be. Aka parsalisian. Di tonga-tonga ni nguluta. Di tonga-tonga ni huriata. Suang songoni. Di tonga-tonga ni humbaliangta. Tapahami ma. Sada dohita. Di bagasan Yesus Kristus. Ruas na dohita. Alini ala ruas ni di batah dohita. Berarti marsyadu mahita. Mangulalo mo ni rohani di batah. Amin. Martanya kita. Muliate mau pasak ruang nami tuho di bata nami. Di bata Jehovah. Di bata parong rohana sumurung. Taruli dohami Tuhan. Di baheko marhiti-hiti hatam. Di paingotodo tuhami Tuhan. Asa totok kami. Pataridahon hasadaon niroha. Laho pauliulihon na dinggan ho bartua kalomo niroham. Asa di tonga-tonga ni ngulu nami. Dapot akalas niroha do hadamion. Muliate madiho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamasu-masu hita.